Gaeilge Weekly is a Learn Irish Online production. To find out more about LIO, check out the description down below. Hello, mods and ma. Trónóla ma fáilte ras chuig an show fáilte with Gaeilge Weekly. Tá tuis ag éisteach le hagran Céad is a truck-a-tree gen show. Tá mis ag taifeadú an 17 mí mórta láile porc, so tá súlam gur bhain tú taitneamh as láile porc ar nóí agus Tás ag éisteach le seo ba sé críitne hána féin, so tá súlam gur bhain tú taitneamh agus sprí as an chéilóra, mas rud é grabh tú chéilóra nó fiú, just mas rud é grabh tú ag lingint de cí ar an lásíar tar súlam gur bhain tú taitneamh as sin comma. Inniu ar an bod chéile, tá mé géirí rud ag an beagnaí difriúil a dhéana, agus an rud sin ná orintanta bíam ag smaoine ar ma héal hain, agus bíam ag smaoine de cloisiom hána féin tá gach denna gur jeez, agran introspective eile an iste Gaeilge Weekly cean eile. No, ní bhaid sé mar sin labí bór, or ní bhaid sé ró mar sin ar éanos. Ach, orintanta bíam ag smaoine faoi ma héal, agus rugadh sa bhliain 2000 ma héan is Millennium Baby ma héan, agus orintanta bíam ag smaoine chuna sa bheith ma héal dá rugadh 10 mbliana roimhe sin me. You know, dá rugadh sa bhliain 9 me. nó chuna sa bheith ma héal dá rugadh sa bhliain 9 me. nó 9 chuna sa bheith ma héal dá rugadh 9 me. Agus chuna sa bheith ma héal dá rugadh 100 bliain níos luatha me. So, mas rud é gur thosaí ma héal I 900 cén sa Seol a bheith cham. Ná ar nóí tá sé go chumláin impossible do dhéanta chonéis a bheith ad, agus chuna bheith cínsta cín chuí a bheith de héal agus ag smaoine faoi hypotheticals agus sa bhliain seo agus cén sa situation a bheith cham, cén áit rugadh mé agus gacrad mar sin. Ach tá tríal déanta am, agus tá iarracht déanta am chun sampla a thabhairt de cén sa Seol a bheith cham dá rugadh sa bhliain 900 me. Agus go bunasach tá aiste beag scríofa amach am, agus tá mé chuna a léamh amach ar an leagan seo den fud creileadh tá mé chuna léamh amach as Gaeilge, agus ar an dá leagan eile den seo ar an leagan ní simplí agus an leagan I bhfad ní simplí tá mé chuna a léamh amach I mBéarla. So, mana higann tú gacrad nó mas rud é gohfuil tú ag iarraí éisteach leis I mBéarla, tá tú an dul chuig na hagrán eile nó na leaganacha eile den seo an tachtain seo agus éisteach lo an sin. Ach ar an leagan seo tá mé chuna a léamh amach as Gaeilge ba seart ar 10 nóméad ceapam, ar go dóchi mé háart ar 10 nóméad chun I a léamh amach, agus go bunasach is scéal é de cén sa Seol a bheith cham dá rugadh sa bhliain 900 me, agus ag dul tríd na blianta agus na decades difriúla agus mar sinse. Rud amháin, ní starí mé, níl mé me sanolaí ar an star, ceapam go bhfuil nócha fan géid an na dátaí agus na blianta go bhfuil siad ceart sa cheann seo, maidir le thosaí an cogadh seo sa bhliain seo, agus bhí radio agus an sin bhí telefís le fáil sna blianta seo. Mas rud é go bhfuil factual inaccuracy nó go brónar le a hell náscríomh is Jack a well, actually, RTE didn't start broadcasting in the west of Ireland until tá sam. Okay, ach tá sé don chuid is mó, tá sé factually accurate mar dearfa. Okay, nó tá mé soch cínsa faoi sin ar éanas. So, sinne, tá mé chuna a léamh amach, mas rud é nach ding tú é is féidir le dul chuig na leaganacha eile, agus an sin tá mé an labhairt beagnaín faoi ina sin, ba beagnaín ceol sa chúlra chun beagnaín atmosfér ó thuirt dó. Agus ar Eileen, here we go. Rugadh náile mé ar an Seol mí meitheamh 900. Is rádsháile thart ar 7 km tíomh mu sin chathair. Sa teach, ní raibh Gaeilge le clostal, gur mBéarla ag me hismóthirí comá. 5 nóméad siar an bhóthar, in áit na cosúil leis an spidéil agus insrán, bhí neart daoine gan aon bhéarla ar bith. Sa tro eile, chuig cathracht na Gaillimhe, tá an Béarla mar an sangus mó.
Bhí pás an ríg Déanta an, agus cé go mbíonn duine nó bhirt ag leabhar trú réamhlóid agus éire sir sa todhchaí, tá níos mó sim ag an gcuideas mód sa dhaoine san obair chuineáil agus airgid a thuile dá gláán. Té mar scoil go hí sé dóigh, agus in í sin, caitham léanta ag obair mar íoscara, an mu ar chorc le daoine eile mo chrád sáile héin. Bhí mu ag obair lún go sarthain, agus ní chaileann mu amach riomh ar an affran maidin Déardaoin. Ar lún cásca, níd ag séad ag cloisean mé mo chulchathair gur actra im lá clia an lá roimhe. Réamhlóid éig an deirtar. Tarlíonn sé seo gach cúpla bliain, agus ní bhíonn méid smaoine mór an air. Ach, an uair seo, rinn na Sasnaigh botúnol mhór. Ráirí siad ceannarí na réamhlóidse, agus mar sóiltíomh go léir, ní ráhhaire riomh mar an ggéanna a ríist. Cúpla bliain na dhé sin, casan mé 8 mbliana déag d'aois, agus tá fatís nua ormanis. An conscription mar chlíon na Sasnaigh air. Tá na Breatanig ag trid cogas an Eorp, agus céannach bhfuil ar fíor na hÉireann dul chuig an móraíon fós, tá an irid sin cainsa go níos mó saidreigh taistáil ó na Breatanig, agus go dóir firsteach conscription in éireann. Ní tharlíonn sé sa deir, ach chomh luas atá an cogamór chríochnithe san Eorp, tá go chéan agin i bhfad níos cóngra. Ní as an rank nó an nearmán na hagan na scéaltaí tregóidsacha ón chaimhlinn seo, ach as Tibredoran, Corcaigh agus Bliain. Níl sé códóna in náile, déana méireacht mo cheann chuileal síos agus leanúint ráil mo chud ibre. Cé go leatná mar neart daoine san IRA, agus fiú níos mó daoine pórteach so cogu idir an anti-treaties agus pro-treaties a thosaíonn in 1922. Faigheann a chéad fás éireannach in 1924, agus pósan mé an bhliain dar gcionn. In 1927, tá a chéad fáiste am, agus ba 8 báistí am idir an sin agus 1941. Bhí an Seol deachar san léithna sin, ní raibh mór an airgid am, agus bhí brúil mór orm chun takeúil am a chláán mór. Ach, bhí an scéal céan ag an gcuideas mód a dhaoine ar chóis lumsa. Ní raibh an dara rád, agus ní raibh ann na chuineáirt agus do dhíthe líana. Ag deir na fihdí, fuair mé haon agus me bhean radio dar deach. Bhí sé fíor chosasach ag an am, ach bhí sé duchreid san méid sinóla SHFAD ar cadmhí ar siúil timplan dain. Meán fómhar ní ag turcaní, cloisim gohfuil caibhlint nua ar an móraín, agus gohfuil teannas timplan ceanara nua atá an nearmán. Measam go mbeidh sé creighní roimh an nullag, ach níl sé go dtí mBéarla na 1942 a hagan nuachtamach gohfuil ceanara na Gearmáin na marmh, agus gohfuil críoch tagcha leis an gogó mór mar ghlaíonn the emergency air. Tugad faoi dara I rith an chugad sin nach raibh mór an bí agus sa láthair an son éireann. Freisin, ní raibh tóir aimseire le bháil ar an radio, agus an rialtas ag éirí ar nódreacht a chuineáil. Tá mé cinnte nach bhfuil an siocháin seo chun marchdal ar fra am fada, agus go mbeidh cogad domhanda eile I gceann bliain nó gó. Ach, buics le dia, níl an ceart am. Agus mise 5 bliain d'aois, níl mór an am a cat am tíomh muid de ghaile. Mé húsam lá clia cúpla ór, ormhain freisin le haon chluiche ceannis sa fel Gaeilge sa bhliain 1938. Búin Gaeilge in Eipeasóid agus tá sé fós mar cheann na cuimh níos fearr a dámsa. Ní raibh mé riomh I gCorcaigh nó béal féirste. Seol anna de friúil bhain do fáistí. Téann beirt acu chuig London in 1951, agus ceann eile go bastú na 1953. Níocham mac cúpla ór rí siad I me héal. Tá na míl se daoine ag fágáil na hÉireann, tuisc nach bhfuil postdómhan seo ag an Ileán so I rith na 50.
Sna blianta sin, tháinig mé telefís don chéadóir I gach na Gaeilge. Bhí mis a fitrán cúpla ó ribhe, mar sin ní iontas ulhar é ach fós sá chaisteach gan dós chun íomhá in lúiseacht eáil scáil an chomhpháirtíocht sin. Ceannaíonn mhac ceann na 1964, tá íomhá an óid simplí an dhaoine go háirithe má tá tú an an seirbhís BBC aáil, the British Broadcasting Corporation. Tar éis bliain nó chó, tá daoine ceannach cín níos mó agus cín níos mó agus an sin cín le da. Ní higa mé chun an iarna rá, tá mo róthan síimseocht am idir an afran, an tachttarne agus an cumann peilghailach tá tar éis bunú sa sráidbhaile. Bím hús an sin ag an borca carú le seisiúní tréála minic, tá an chéad garhach dúirt tar éis tosú leis an glob. I 1966 téim thar lear don taon óir a héal. Le cúpla bliain na nús agus má fáistí fásta sús, bhí mé ná beagnaí an airgad a hábháil agus fáim a finsin I mí methimh 1966. Fáim an tréin go bhlá clia agus an sin an bád go learfáil. Tá an churann damhar a siúil sa sacr agus tagann miní níos ó London chun casbhfuilm. Tá sasa mar chiar umláin difriúil. Feictar go le méid sin ibre le fáil an seo, agus Seol I bhfad níos fearr, maidir le deisna, títhe, bia agus mar sinnte. Smaoiníonn mé ar fad nómid, an raibh an ceart am fanacht den éireann me héal ar fad. Seans go méoch sin níos fearr teacht an seo agus Seol a chruthú dom héin I Manchester nó Liverpool. Ach, I míon na smaointí sin ar eicem an deafar atá ar dhaoine, agus cóirtha in aice le fógra post a deireann Blacks and Irish need not apply. Ar an mád arás, tá bhfad níos lú daoine. One-way tickets atá a gceannach go lean éireannig agus níd an chur an nána a bhfuil siad ag dul. Tá an aspa deisna an éireann mar chudarsnocht mór mílse ó go chad a chonaic mé Liverpool. Casan mé seachtaí gin sin scéalta ó mo thuras go cóirde in aile. Na blianta in íos sin, bhí mé fós amach ar an mád le mar bhirtmhic a bhí fáca in aile. Cé bhfuil mé ar scór, tá orm cabhar ló. Bhí fatís orm nach mé an dabhar ráha acu ach dul thar lear ar imirce. Buics le dia a rion rudaí píosa beag níos éasca sna seachtóidí dómh. Gach lá, bíonn scéalta an radio agus an nuachtáin faoi cúrsaí atarsúil ó thuaidh. Le réitear faoi paramilitaries, civil rights agus bombs. Déana mé iireachta a cheachans an iarna rá agus déirú ar ma héal héin. A ríist, tá buíoch nach bhfuil mór an sroid nó buil le feiceáil in aile cosúil le 5 bliain ó hin. Ag an buinte sin, bhí an Seol ag éirí níos dúchlánaí domsa. Bhí mé ag éirí níos moille agus bhí si dechar chun na gná rudaí a dhéana mar rinne mé ribhe. Tá mar bhean carúlam ach tar éis bliain nó go eile bhí siise ag éirí tím go minic cuma. Ní amháin an tláánsa tá chuirsteach orm ach tá lán rudaí ag athrú sa Seol. I 1967 a thraíonn siad na buin natá gin amach leis an shilling agus isteach leis an decimal system. Deirtar go bhfuil sé níos éasca le tuiscint ach ní mé cócínse. Rud amháin nach go leithrithe ná an bhótáin. I 1972 beagán minín sús mé agus ráilinn chuig an stáisiún vótála, the EEC, the European Economic Community. Bin an focail I méil an phobal, chum ex beag an áid tá níl mór an is agam, cén suncar a bhaige seo ar éireann, ach tá mé cíns nach mai mé thart chun é eáil. Tá má léithanda ar an dain seo beag nach chreicnia, cach man cúpla bliain dearnach atá am I dteacháiltrinis. Tá tá orm go bhfuil mo fáistí timpeall Gaeilge chun cóirt sa thuirt orm, faim bás a mí ar fómhar 1975 tar éis tinnis hear. Rinne mé mé dhéhil dom héin agus do na daoine thart orm, sin an Seol a bhí am. Ok, so sin é, sin gach rud ón aiste
agus sin mo chud smuointí agus cad a cheapam héin maid le chuna sa bheith ma héal dar rugus bhí níd ag céad mé nóir nóí brehan sé sin go thomláin cén situation a bheith chad agus tosa ag chur tús le de héal sa bhí níd ag céad bheith scéal anna tifriúil ag duine éigen rugu sna tenements im lá clia iad sa bhí níd ag céad bheith saoil anna tifriúil ag duine éigen beidir hús a méil féirste nó híos i gcorcaigh agus beidir níos mó caimhlint agus a bheith níos pórtaí an sin sna cogaí difriúil a bhí arsúil beidir a lán daoine rugus a bhlíonn sin nó beidir cúpla bliain ribh sin in 89 88 beidir go neachí siad chuig an chéad chugad damda chun carú leis na Breatanig. Tá lán situations difriúil agus beidir an scéal atá scríomh an sin tá sé sin níos mó le haid duine ará níos mó deisina acu agus ará saoil beagnaí níos fearr acu ná cad a bheith ag an mián agus the average de dhaoine sa bhliain sin. So arnóid a lán caveat san sin agus breathan sé agus céáit sa tír agus céntáis chlán agus na rudaí difriúla a th loch dit ach sin just cad atá scríomh agus tá mé an láirt faoi sin. Agus fiúch mé cúpla rud amach a bhí simúil domsa chun smuoin orthú agus cúpla rud a cheas amach domsa agus mise dús ag scríomh na heasta sin agus arnóí ag léamh amach ina dhé sin. An chéad rud agus ní bhaid iontas chuoine faoi seo ná just tá sé do chuirde cicomh dachar agus a bheith an saoil. Ní mé gurí bheith insensitive chuig na faibanna atá ag daoine leithint seo arnóí mar hapla in éan tá lán faibanna maidir le tíocht agus landíine géisiil le seo agus beidir tá si trocha cuaig carcha agus tá si smuoine ní bhain sean sam riomh chun mo cheach chéin a cheannach agus is feib an bhóirí sin agus gachar eile ach orintanta nuair tá beagnaí perspectivead agus smuoine tú arás chuig an fiú híis nó ribh sin arnóí bheith an scéal sin a lé mé amach bheith sé bhád níos brownaí agus bhád níos deacra más rud é go rugus sa bhliain 800 mé agus an sin an gcuirta mór agus gachar eile agus cínta go bhhain mé bás nó beidir go déann mé iarmarcha chuig basún agus nó áireach agus ní hagan marráis nó ní hagan mo chláán arás riomh. So tá sé an dachar chun dearmad a swinú or dearmad a dhéanamh go leiscéil ar sin is cuimlam ag déanú staidir ar an stair don orteist in éireann agus ag an bhí me cósáasta gur fiuc mé an stair ar nó bhí bhí lán ábhar difriúla a bhí le ránúam agus fiuc mé an stair agus an physic agus beholíocht agus bhí me cósáasta gur fiuc mé an stair mar dóla mé an méid sin rudaí agus níos móna on rud eile ar nó dóla mé faoi an dar chugad damda an céad chugad damda nabhsplachas na hhéireann is chuile rud eile ach níos móna on rud eile an common denominator nó an téime codsaínta a bhí le feiceáil agus bhí le clúisteáil i nach scéal faoin na Stáit Aontaithe, faoi Éireann, faoin Ríocht Aontaithe, faoin Eorop agus an Gearmán agus an rank an rud a tháinig aníos arís ná cígomh dachar agus cígomh uafásach a bhí an saoil le haid an chuid is mó a chuoine ribh níl sam beidir ribh níd ag 60 níd ag 70 níl ag labhairt faoi go dtí 700 600 hús go dtí beidir an dar chug damda níd ag 50 níd ag 60 agus an sin san Eorop ó hin tá saoil bhád níos fearr le haid a lán daoine. Agus smaoinonn tú an sin faoi duine agus mar dúirt méid duine a rugadh was dá situation agus le deisina agus i gláán le beagnaí airgid agus ní rá siad sever ach bhí seansna acu sa saoil mar scríomh mé an sin le fós bhíar chud é le ní rá mór an puist le fáil ar chorbe ní raon seansna chun taistalí agus mar hampla tomise i mo choní sa bhile is ní bheith rud éigen mar sin ag tarlú 100 bliain ó hin
Ní raibh seansach go freastal ar an scoil tar éis nar bhí siad thart ar 2 bhliain déag d'aois. Bhí cog amháin ag tosú ní ag 4 déag, cog eile in éireann i ní ag 8 déag, an sin cog eile i ní ag 22. I níos sin bhí lán faibanna an chéad cúpla bliain den tír nua a bheagán agus an Irish Free State. An sin ina níos sin bhí the emergency mar a ghlaíú ar in éireann nó World War II an dar chugad Déanta. Agus an méid aibanna a tháinig as sin. Agus bhí, den daoine dearmad nó beidir níl is ag daoine. Bhí tionchar mór mílsa ag an dar chugad Déanta in éireann. Ní raibh mór an bia, ní raibh mór an saláthair, bhí sé an dechar mar dúirt méid chun tóir aimsire a fháil. Mar bhí an rialtas i ggéirí bhí siad an bhórtha beidir go gheapach Hitler agus go gheapach an Gearmán tá éire ar thaobh na Breataine, tá siad san carúló so dúirt siad ráit níl na tún an tóir aimsire a chuirmach, mar an sin níl na Breatanig inán an tóir aimsire áil ar an radio agus is bheith acu céanáis aimsir atá teacht an sin ón íartar. So bhí lán rudí beaga mar sin. Agus ar nó hiús a dúsgart na hhéireann bhí lán daoine ag dul chun trid leis na Breatanig ar an móraín. Agus an sin ina dhíos sin na chuigetí bhí lán faibanna agus daoine ag fágan na tíre, daoine ag dul ar imircha agus daoine níor tháina gráisiad agus beidir goil daoine ag éisteach le seo leis an bud chreile seo dearcnis i measún in nua áireach i London in átainna dheofriúla agus sin na glún de hismóirí níl ag leabhart faoi fadó. Tá ag leabhart rugum a hismór a héana ag dúir na chuigetí ag tús na seascadí. So níl ag leabhart faoi an adóhin ar churbe agus an sin na triblóidí hús a dúsgart éireann agus ar nó bhí an rudíontacha ag tarlú ag an am céine ach bhíon saoil dechar agus ní rah annach rilí just postáil an post sin a chuneáil agad a hiile do a cháin agus níl haid disposable income nó dul ar leighn de sira nó inúirt mar sin. Ní raibh sé sin rilí ann, ní raibh sé sin le feiceáil in éireann go dtí beidir na ní ag nóchadí. Just bhí sé, postáil mar búnsor, mar éasca, mar formúr, mar ruchtdóir, mar whatever. Bailte agus é sin a chuneáil dí líana do fáistí agus an leagan a chothú de tíon agus freisin do fáistí agus do bhean nó de chláán ar nó bhí ní ra mrá rilí gobar in éireann ag an am sin. So tá sé simú le cicmh éascatá sé chun dearmadí anmhar sin agus tá míid deacreachtaí a bhí ann sa Seol i ri na blianta sin. Agus ceap móranta, cibh deachras tá sé níos le lán daoine freisin déanamid dearmadóranta ar an méid progress atá déanta agin agus an tá dear go tuirín chuna bheith, stocha an chuid is mód so chuoine géisle le seo tá sé bhgéisteacht sna Stáitíntia nó in Western Europe ar na Hórpa nó san Astráil nó Nua-Shéalainn agus áit in bhfuilmuid ceart go leor don chuid is mó. An dar rud a cheasamach domsa ná mar éannig is daoine faoin thuamuid. Ní daoine na carracha muid. Agus bí me smaoine mar seo go minic mar gheallgóil mé mo chónaí sa Spáin. Cúpla míohin bhí mé ar thuras bhóthair an seo congreachta sa bhfuil agus ar an damhnach, bhí me just ag dul ar feadh an tíir seachtain agus ar an damhnach ag teachtar asfuig sa bhfuil stopmuid i moille Déardaoin Carmona. Carmona. Agus stoppant an sogus níor thuil méid faoi ribh tá seartar beidir le óró sa bhfuil áit bheog. Agus an sin an duine bhí lumsa dúirt lom táthtar ní áit mhór é seo táthtar 3,000 duine ina gcónaíonn seo. Agus bhí mis sé ceap a hold on second. 3,000 duine. Agus rinne mé córdach Google air agus ceapan bhí sé do méach Carmona an áit seo in eacla sa bhfuil agus níor thuúla mé faoi ribh. Do méach an áit seo Carmona in éireann bheadh sé mar an níú cathar is mó sa tír tar éis Gaeilge Boglia, Corcaigh, Belfast agus cúpla eile Kilkennig, Port Lauriga.
Bhí sé mar níú nó 10 áit is mó sa tír. Agus mé explainmh dís cinnte bhfuil thart gá chéad balsaí agus catharcha timpeall na Spáine níos mó ná Caramóna. Fiú curci más muinte bhí curci sin an chathair an dar chathair smó I boblacht na hÉireann. Ní chathair í curci. Ní chathair ar ghurbe, má tá tú leor na catharcha curci. Ní caiith agsúil ar fra fithinóminn nó leabhar agus hána féin tá tú 6 sa suburbs nó ar imil cathrach agus orintanta beidir tá tú beagnaí mu faoin tua le lán spás agus a lán féir is chuile deile. So, din mas dearmad, fiú blá clia ócé, mas as blá clia thu agus leor na cathrach chum blá clia beidir is city boy nó city girl thu a creidig gach áit eile in agus beidir béil féiste ar an nóí comá. A creidig gach áit eile fiú mas ruí gur as leor na cathrach in náile thu nó leor na cathrach in nire thu nó leor na cathrach I gil geannaí thu. Really maidir le the character agus the farsantocht. You're a country person, is duine faoin tua agus ón tua thu. An chuí a bhí man sig smaoine fao rudaí agus na customs tága agus ceapan sa scéil sin tagan sé sin nó bualam smaoinú go dagan sé sin trasna go háirithe nuair a héim go sasanna. Agus fós an látá neohann bíonn sé sin agam nuair bhí me sasanna mo chéann sé bhád níos industrial agus bhád níos mó agus bhád níos mó. Tá sasanna mar hir tócha ar catharcha. Liverpool, Manchester, Birmingham, London, Nottingham, Leeds, Sheffield, agus an industry, agus na mines is chuile deile. Agus ní bhíonn tú riad ag smaoineh faoin tua is sasanna. Ach in éar an tá an Wallertown, agus bíonn tú ag smaoineh faoin tua, agus bíonn tú ag smaoineh faoi a bheith a chonaí in aice leis an airge, chuid is mód a ghoine is sasanna, ní bhíonn siad ina gcónaí in aice leis an airge. Agus Rís an character an persantoch bheith beagnaí mí chumproduct sin rud atá gan nós is as áit me héana atá mar dúirt mé sa scéal cúpla kilométer ó char na Gailge thart ar 7 kilométer ó char na Gailge agus níos mó an sráidteáile gurb as me héan in láile tá sé gaiirí beagnach mar chuid den chathair agus fiú an sin ní bhóthaíam an chumproduct in áit ina míon deafar ar chraachtain a ní bhóthaíam an chumproduct in áit nuair bhíon a lán daoine mar hapla ceol churm nó cluiche pelle just mohíonn sé beagnaín too much. Agus arís ceapan go dagan sé sin as a bheith idéarnach agus fiú más as curcií nó limnach nó Gailge rilí gompraid leis na catharcha is sasanna agus timpeall na Eorpa agus timpeall an domhain ní catharcha iad sin. Is balsaí iad agus tá lifestyle agus mentality beagnaí difriúil agus dearcha difriúil ag daoine sna hátan sin a gompraid le mar hampla a bheits Liverpool nó Manchester nó Nottingham nó Sheffield nó London. So sin an dar rud a cheasamach domsag san trí rud agus bheith sean simúil chun chuid smaointí chlóistá fersin sa má tá bhí géisteach ar Patreon le hell fág troch dúirt an seo mar le chuid smaointí nó más rud ag bhfuil léon rud bhfuil tú gurí chur leis an easta sin. Agus on smaointí nó on termí ar churbe agus na rudaí a cheasamach ditse ón easta seo. Ach an trí rud ná ciúchomh tábhaach agus atá sé I mo hiorm chun labhairt le daoine níos sinne. Mar ar nói cliché a domhain ach ní bhaid sí domhain go dó. Má smaoineann faoi tá mis sa chóg ach má smaoineann faoi nuair a bhí mission níos óige mar hampla gabhail sa 7, gabhail sa 8, gabhail sa 9, well bhí daoine fós beo ar rugadh I 9 ag an am sin. Ar nó inis a gabhail sa 26 tá siad san imithe. Agus réalaí na daoine sinne in éireann ó bhfuil tú chun casú lo rugadh sa bhliain 9 7, 9 8 iad thart ar níos sin. Agus I gceann cúpla bliain eile bain scéal céine. Chas mé le fear an seo is sa bhfuil cúpla lámhain agus bhí sé 8 bliain díos agus rugadh
Bliain rih an Spanish Civil War. Agus, rís, mas muin tú faoi, I gan dem líne, seans má nach mai sé bio agus nach mai aine bio, a bhí bio an órá bio blionntó hain agus an Spanish Civil War Seol an seo. So, nó ní bhaid na daoine seo timpeall go dó go háirithe mátá sean hismóriad agus orintha daoine sinne ní bhíonn sim acu nó go nádartha ní bhíonn siad de géirí ceapan go háirithe an air ní bhíonn siad de géirí labhairt faoi rudaí a thar le roimhe seo. So caiid tú cheist a chur chun an ólas sin álamach agus má smaoinonn tú faoin na daoine níos sinne a héal. An bhfuil a lá an óla sead Maidir leis an Seol bhí acu agus conas a bhí an Seol agus siad san ag fása níos agus siad san an gcomhpháirtíocht a bhí acu agus an chéad teach a bhí acu agus conas a bhí an Seol 57 bliain. Mar rís ní bhaid siad timpeall go deo. Agus tá cod tábhaach ceapan go ndéon daoine aglah freisin agus scoil rudí tafada agus na chulma de gcónaí just go raibh, well, is tócha grá sé mar sin nó is tócha grá sé mar seo. Bhfuil caiid tú actually ceist a chur ar chun agus beidir go gurí tú ar gur sé aontasart conas a bhí an Seol ag an am sin. So sin é, don teachtain seo rud ag beagnaí de friúil agus is turgan of beag ar an seo an teachtain seo, so tásúil gur bhain sibh taitnamh hégan as má daoin aiseolalas agah mars ganach in feedback tatwanán é sin I cheola chuigim ar liam.learnirishonline@gmail.com nó mátá tú iad bháil an seo ar Patreon tatwanán teachtareacht nó trochtareacht a ágáil híos ar an episód seo. Bhaim dras an teachtain se thugan le gná agran de Gaeilge go uíchlí is dócha míle buchas as bheith géisteach tar éis leáil porc sunna díomh go léir, leir mé libh I gceann seachtar. Slán agus beannacht.